السلام عليكم شباب. دايما في معهد التسجيل ديال يعني تصحيح الانشاءات على المباشر في قناه البيضاوي للمعرفه والعلم. اليوم غادي نشوفوا هذا لو سوجي هذا اللي كتب لينا الصديق ديالكم علاش كيهضر. دونك غادي نشوفوا هنا الفو سوليني كو لي بارون سو كونسيدير كوم لي زونج غارديان دو لورز انفون اون لي بروتيجون ايسايون اي اون ايسايون الاحسن زيد اون اي اون ايسايون دو لور اوفرير le bonheur et l'épanouissement. Cependant, certains parents sont incapables de répondre à tous les besoins de leur enfant, ce qui pousse ces derniers, donc les derniers, ce qui pousse, réalisé la ENT, ces derniers à se montrer assez agressifs envers eux. Alors ce comportement est-il logique? Donc, alors, ce comportement paraît-il logique? Donc, très bien. Donc, regardez l'introduction. C'est une chose qui est à les relations entre les familles et les enfants. Donc, le sujet est à les familles entre les enfants et les parents et leurs enfants. Donc, très, très bien. Donc, ben, c'est pas dire la conclusion quand Mziana. On se fout le développement, je dis, j'ai oublié d'accès, les kiffes la conclusion. Certes, certains parents se trouvent impuissants de subvenir aux besoins et désirs de leurs enfants et d'améliorer leurs conditions à cause de la pauvreté ou bien d'une responsabilité. Tel est le cas. Démon et Crayon. Quand ce dernier a refusé la demande de son fils de sauver sa fiancée, car la foule a déjà envahi le palais et il doit faire son devoir. D'accord. Pourtant, il ne faut pas agir violemment dans telle situation pour plusieurs raisons. D'abord, les parents ont tellement sacrifié pour épanouir leurs enfants et les grandir. Aussi, on ne doit pas les récompenser de telle manière, mais plutôt les respecter et les obéir. D'accord, pourtant, violemment dans telle situation, plusieurs raisons. Bon, il y a une question de la logique, mais il y a l'idée. Donc la logique, l'idée, quand je dis que c'est les parents, je dis certes, les parents se trouvent impuissants devant les besoins des enfants de l'homme. Qu'est-ce que je veux dire? Pourtant, il ne faut pas agir violemment dans telle situation pour plusieurs raisons. هاش هنايا شويه الجمله ما راكباش. دونك il ne faut pas agir violemment, يعني من قبل راه كاين شي واحد الى اجي violemment, يعني من قبل من هذه الجمله ديالك غادي نفهم ان من قبل ان شي واحد تصرف, يعني ماشي تصرف اللي ماشي هو هذاك, ولا واحد تصرف اللي هو violent. داكور. دونك كيما قلنا غادي نمشيو لي ريزون, نشوفو لي ريزون ديالك, نحاولو نتبعو لونشينمون ديال لا لوجيك ديال داك بوان. قلنا دابور غادي تكون دي كبيره, لي بارون اون تالمون ساكريفيي بوغ ايبانوير. داكور, هادشي علاش ما خصناش نتعاملو مع الوالدين مزيانين, راه بحال بدلتي شويه الموضوع. سي كو اننا ما خصناش نتعاملو مع والدينا خايب. علاش؟ حيت هما يلزم ساكريفي حل ضحاو باش نكونو حنايا يعني ايبانوي مزيان وباش نكبرو مزيان. داكور. Donc, on doit les respecter et les obéir. Point. Ensuite, allez dire Ekbira. Ensuite, notre religion avertit du mauvais comportement envers les parents. D'accord. Donc, bien. Donc, les religions. Donc, chez les marsnach, on s'en fout. Il y a une chaîne mal ou à l'idée.
Selon moi, se montrer violent envers ses parents est un comportement inacceptable. Aussi, il ne faut pas supporter les parents ce qu'ils ne puissent. Oui. Il ne faut pas supporter aux parents, mais chez les parents, se supporter aux parents. Elle est l'ouelle de Marcel Diroléon, ce qu'ils ne puissent pas les le faire. Donc chez les mères de chez Diroléon, d'accord? Très bien, bien. Donc il y a des raisons il est inacceptable. Mais il m'a dit que les raisons d'elle qu'elle a le comportement il est inacceptable, d'accord? Donc هنا شنو غادي تحاول دير؟ غادي تحاول تدخل الرأي ديالك هنايا. أول حاجة إلا راه إلا رجعتو لا فيديو لانتخودكسيون راك درتي لنا أنونسيتي لنا أنك بحال غادي تكتب لو بلون ديالكتيك، يعني أنونسيتي لنا أن كاينين الناس اللي كيتعاملوا مزيان وكاينين الناس اللي ما كيتعاملوش مزيان، داكوغ؟ دونك جو في إسيي دو revenir l'introduction. Bon, on va déterger je les have tout la vidéo. من بعد فاش كنجي هنايا لو ديفلوبمون كنلقاك كاتب غير على اننا خصنا نتعاملوا مزيان مع لي بارون ديالنا، دونك شوز كي ان بو بون مو لوجيك، بحال شويه ما كاتبش في الموضوع ولا. دونك خص لانتروديكسيون، اشنو هي لانتروديكسيون؟ وتنعلن فيها شنو بغيت نكتب في لو ديفلوبمون، ماشي لانتروديكسيون تاخذ هادشي. علاش ما مزيانش دوك المنهجيات ناخذ من المنهجيات ناخذ منهم التعابير هما اللي كيكونوا مزيانين، ولكن من الطريقه باش كنكتب انا لانتروديكسيون سي كوا هي جانتخودوي سكو جو في ديفلوبي في لو ديفلوبمون ديالي. دونك خصني نقدم داكشي اللي غادي نهضر عليه في لو ديفلوبمون، ما نقدمش شي حاجه ما غاديش نهضر عليها. كتقول لي مثلا كاين الناس اللي كيتعاملوا مع والديهم مزيانين وكاين الناس اللي ما كيتعاملوش مع والديهم مزيانين، دونك في لانتخودكسيون راه خصني نقول نلقى لي غيزون ديال هاد الناس اللي كيتعاملوا مزيان والناس اللي ما كيتعاملوش. الوغ كو انت لا، هنايا يعني انت بحال انونسيتي لو بلون ديالكتيك ولكن كتبتي بلو بلون سامبل، داكوغ؟ دونك هنايا شويه خصك ترد ليها البال. وهاد سولون موا باش ما دير سولون موا وتخليها كا سون زارغيمون، غادي تحاول تدخلها مثلا هنايا في الاول في سيغت، قبل ما دير سيغت مثلا دير سيغت تهدر انت كتهدر وتقول ليها بيرسونيلمون جو، داكوغ؟ بيرسونيلمون سومون تري فيولون كاين اي تان كومبورتمون insupportable ou inacceptable pour plusieurs raisons. Donc pour plusieurs raisons, d'abord, d'accord? Je les arguments de je trouve la conclusion. On peut conclure en disant que les parents ont une place privilégiée dans notre vie. Pourquoi pas les aider en obtenant ses besoins en soi-même sans recette? Sans recourir à personne. Bon, d'accord. Ça, je suis à la conclusion d'hier. En disant que les parents ont une place privilégiée dans notre société ou là, dans notre vie, alors pourquoi pas ne pas les aider au lieu d'attendre. Au lieu d'attendre leur aide. Et là, je me suis dit, je vais vous dire, je vais vous dire, donc, je pense que j'ai obtenu la production. Il y a le manque de la logique. Je ne sais pas si c'est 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 la logique. D'accord. دونك نتمنى انك تشوف لي فيديو اخرين ديال الاصدقاء ديالك، راه كاينين دي سميتو دي برودكسيون اللي هما مزيانين واللي كنلقاو اللي كتبان لينا فيهم ديك لا لوجيك، وتحاول تحسن يعني من المستوى ديالك. راه بالنسبه للتصحيح ديال لي برودكسيون كريت انا غادي نهضر عليها في الفيديو الجايه، باش تردوا البال ان التصحيح ما يعني ما تخلعوش من التصحيح، راه كيكونوا دي كريتير اللي خصنا نحترموهم. وباش نذكركم ما تنساوش تهبطوا لا ديسكريبسيون تلقاو لو ليان ديال لو سيت ويب اللي غادي يديكم لهاد لي برودكسيون اكريت اللي صحينا مباشره ولدوتر برودكسيون اكريت اللي مكتوبين في هذاك لو سيت ويب سو فورم دو فيديو بيان سور. ونتمنى انكم تستافدوا من هاد لي فيديو كاملين وتاخذوا تعابير يعني اللي غادي يكونوا مزيانين في لي برودكسيون ديالكم، وان شاء الله يكون غير الخير وبالتوفيق للجميع.